Haga jingle kai ICC Cricket World Cup hapring ke Bangladesh Persia ikan Netherlands. Haba pai shek ke jingle kai ke Netherlands kala mat biang ya ke 6 job ke ar haga ke jingle kai World Cup mentau snem. Hadin bagalala abat pelim ya ke Bangladesh da pra penyauron. Haga wipat ke jingle kai ke bakam itnat hapring ki artli ki kenhun bamarjan ke Australia Persia ke New Zealand. Haba pai shek ke jingle kai ke Australia kala la abat pelim salit ya ke New Zealand da Sunron. Paling bagan ke jing job ke Australia ke don haga kerdan ke basau haga mi ya keng poin. Haga jing lekai Indian Super League apreng ke Mumbai City Persia ke Hyderabad. Haba pai shek ke jing lekai baro artli ki kenhun kia khai da marshi gol. Baria gini ki shigol jong gini ki artli ki kenhun layo ban tep lengba ka ungol kata haga minit ke ban nyau penriu. Bad haga minit ke bakandai peu plus penriu. Haga jingle kai La Liga peringa Cadiz Persia ek kenhun Ramos ke Sevilla. Haba pai shek ke jingle kai baro arthli ki kenhun kia khai damar argul. Haga jingle kai Serie A peringa Juventus Persia ek Verona. Haga ni ke jingle kai ke Juventus kala job dai wela not Persia ek Verona. Badia ke shigol jong ke Juventus layo ban thep haswa ban kut ke jingle kai kata haga minit ke bakandai peu plus riu lengbau kambiaso. Paling bagan ke jing job ke Juventus kala kiu ke kerdan ke beningkong haga mit ya keng poin haga baga tam shipon ya ke Inter Milan ke bedon haga kerdan ke baar. Haga jing lekai Premier League hapring ke Chelsea Persia ke Brentford. Haba pai shek ke jing lekai ke Chelsea kala mat ya ke 6 rem halaying hadin bagala syak penlem haga Brentford da ar lanot. Ia gini ki argol jong ke Brentford layo ban tep lengbau pinok haga minit ke basan peu pra padu brian haga minit ke bakandai peu plus riu. Haga jing lekai hapring ke Arsenal Persia ke Sheffield United. Haba pai shek ke jing lekai ke Arsenal kala job sok da san ladot. Bad haga ke jing lekai u player jong ke Arsenal u Eddie Ketia ulayo ban tep hat-trick haga ke jing lekai kata ulayo ban tep haga minit ke ba ar peu pra san peu bad haga minit ke basan peu pra. Haga jing lekai El Clasico hapring ke Barcelona Persia ke Real Madrid. Haba pai shek ke jing lekai ke Barcelona kala yo shwa bat penki jar nengkong tang haga minit ke ban riu lengbau Gundogan. Badai lama ke shigol ke Barcelona kala tam haga kela step dai welanot. Bad haga kela mit ke Real Madrid kala yo ban tap ya ke gol pen ya khai lengbau Bellingham haga minit ke ban riu peu pra. Pada haswa berikut ke jing lekai kata ke minit ke bakandai peu plus R. Ke Real Madrid kalau yo ban tap ya ke gol pen job. Bad sa isin ya kan ke gol layo yang ban tap do Bellingham. Badai lema gini ki R gol ke Real Madrid kalau la ban pelim ya ke Barcelona dai wela R. Haga ni ke jing lekai El Clasico syabar na liying. Haga jing lekai Bundesliga pering ke Bayern Munich Persia ke Darmstadt. Apa pai shek ke jing lekai ke Bayern Munich kalau la ban pelim put ya ke Darmstadt hadu pra lanot. Bad haga ni ke jing lekai player bakensai jong ke Bayern Munich u Harry Kane ulayo ban tap hat-trick. Kata ulayo ban tap haga minit ke basan peway riu peu kundai. Bad haga minit ke pra peu pra. Usane bad Musiala kilayo ban tap mar argol haga ni ke jing lekai. Bad haga ni ke jing lekai u referee ula ai hadu lightly ki red card. Artli ya ki player jong ke Darmstadt bad kawe yo player jong ke Bayern Munich. Haga jing lekai Saudi Pro League hapring ke Al-Fayha Persia ya ke kenhun Cristiano Ronaldo ke Al-Nassr. Haga ni ke jing lekai ke Al-Nassr kala kur biang ya ke 6 job syabar na leying hadin bagalala aban pelim ya ke Al-Fayha dalai la kawai. Ya gini ki lai gol jong ke Al-Nassr la yo ban tap ar gol da Teleska haga minit ke basan peu ban riu peway bad kawai la yo ban tap da Otao yo haga minit ke bah nyau peu sau. Baling bagan ke 6 job ke kenhun Cristiano Ronaldo kala kiu sya ke kerdan ke ba ar haga mi ya keng point.